nami pasal kami pak Tuhan orang. kami mah di Bagasat Tikion minat asa beli temah bagabi dungan pohon setujuan harimu mah gabi ada yang nungat tak kasih tamar si paululuan mati utur aja gabi mah jalan horas jalani di permusik nami ala nunga masih patah parang hata kami marhite lang pinasahat muna pasti tuak natonggi dohot jabar juhut sebagai satikyon baik kamu mah kodang hasakoni les padung mah tu si tiu-tiu
Perjul sehari padok melihat kita tua mata pertinggan bahasa dia si rohana di hita amanginang boy hita marpumuni bagasan sadiron ima di parborhat ni damang na ujubolo ni alami Tuhan siat tonga-tonga ni keluarga nami tu sudah ale-ale ni na tua-tua sok songoninang akka tulang nami bona tulang bao hula-hula donga sakarejo do sude keluarga nama kahulongi amang namion sude panguru yang mulia amang inang gurau kami gurang mulia te dan tarbalos sami tanyang nami setuhat nama balos suni tu sude hamu marhite-hite hahimason las niroha dot pasu-pasu tuita saluhutna tokinai paborhato tama ada mangontu ingana persatokinani tok tombok kamu hamin di bangsa tangia asa sudi pinopar ida mangon dodainang sudi aka pinopar nak tok di bagasan hahi pason budak langsung di mati cenah maguda tapi maguda naso jona ikon mati ikon manusia tarbodut hamatean tubagasan hamonangan jo hamatean didia do sorok mi jo naroko didia do hamonangan mi alai dosa ido sorok ni hamatean di baheni mauliate maruhata tu di mata namangalehon hamonangan tuhita marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin martangiang mahita hurian itu hatta amanami inanami keluarga na marhabu ni roha di bagasan tikion hata ni debatan hita di bagasan tikion ima na tersurat di buku 2 Timotius 4 ayat 7 songonom ma didok disi nunga huba sidung para loan na dinggani nunga huba ujung parojongaki ramot hubain hapor siauni saline uja hami nunga huba sidung para loan na dinggani nunga huba ujung parojongaki ramot hubain hapor siauni hido yanggo sahakna damang dainang na niholongan di bagasan Kristus Yesus hata na nihatahon ni Apostol Paulus tu si Timotiuson songod dalan laho menyemangati maperguguyon bahkan mengapuli si Timotius asa dina marhubas ibana dina pararaton hata ni debata ibana dina madalani ari-arina ibana nampe diadopi ibana ragam ni pergumulan nampe diadopi ibana paru kilo di tonga-tonga ni nguluna dina madalani ari-arina ibana dang sok dang madeli dang berputus asa alai saya toktongma olo satia mangulahon ulahon na pinasaha di debata tu bagasan keluna toktongma mamaritahon barita na uli toktongma patupa na linggan tarlumowi ma mangaramuti hapor siyaon
nang songgok tu bagasan ngeluna. Ino tujuan Apostol Paulus maka tahun hatanyon tu si Timotius hatiai. Alam memang dirajumi Apostol Paulus do. Tidak padalani ari-arion tidak terlepas kita dari masalah. Tidak patu pau nak kau ulau na dengan hita tidak terlepas dari masalah. Saya rodo akka masalai, saya rodo akka pergumulani, bahkan naboido molodang taramoti hapos siyaw nang dipasonggap putong-atongan ng uluta naboido hita sosyan akka ulaw na dengan nang salilingon tapatupa di bagasan yun. Saboy iba na patupaw na dengan di goluna, bahkan dang mabiar dang tahutan iba na di tonga-tonga ni goluna dina mangulahon ulaw ni Tuhan. Alani Apostol Paulus madok tu ibana ikon songon atlet manang songon militer, atlet manang militer di tonga-tonga ni goluna selalu berlatih dan berlatih. Lapatan dari si akadamang daenang ikon selalu siap sedia. Atlet manang militer ikon siap sedia do. Si Timotius di tonga-tonga ni nguluna nampe di napatupan na dengan ibana para raton hata ni Tuhan ibana jalaromon persoalani rotu ibana alay ala nunga di persiapon ibana dirina nunga di parade ibana dirina dana gabe tahutan ibana alay gabe persidoho do ibana mengadopi saluhuk nai persidoho do atleti bertanding jala Jepang nama hamonangan di tonga-tonga ni goluna tanpa tahuton Jepang di goluna. Adong doang parang disuruhi Tuhan cahong ade batatai Bijoro Saya di pasu-pasu Tuhan debata maho laruar doho lau bongot olak nion rori salelen ni lelengna. Amin. Mari deh kita masuk itu. Godangdo parukilan namana hopi hita di hasianganon alai didok Tuhan Yesus tu akan nama kaporsiai ibana podai hamuma saluhut bangso idama sai domanaku dohamu ganup ari rasi rasa roh ajal ni hasianganon Matius 20 ayat 1 sia rodi 20. Partangisan do hape
Anggo hasiangano Hoso warsak sahit pe Sai manosak do tok tok Ale Albert P. Putagalung. Siantano do permulaan ni dagingmu. Mula may gabe tano. Alay Tuhan debata namano paho. Do Tuhan Yesus Kristus na paluok ko siyan dosa. Dohoton di purbadia na menjoho tuhanguluan na sorasuda. Ima mangaramoti orbu ni bakem pay maro ari parpudi. Amen. Ay apala Tuhanima na tua sogot siyan banua gidjang martole-tole mardongan suara ni si tua ni suru-suruan ni debata. Dohot mardongan sarune ni debata. Dungi hehe majumolo akan amate akan marhite-hite Kristus martangiang mahita. Ale amin na di banua gidjang sabi na Maria marwarmu say Roma harajamu Sesama maniroham di banua pangkonson na di banua gidjang Leon matuhami sa leon hangduan siya pari Sesama dosa nami son panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuham Unang hami tugun tubong junan balua mahami siyan pangago ay horo na punah rajaong Rori ang hugon Rori asangapon sa leling na. Amen. Asin ni rohani Tuhata Jesus Kristus. Dot holong di rohani debata ama. Dot persaoran ito ni Purbadia ma. Nama dongani hamu saluhu na. Amin. Pinasama to keluarga. Tapi sudah kamang inang. Pwede, Oma.